Aruba Trade and Industry Association, esta ATIA, lo tene nan prome seminario pa aña 2014 na Universidad di Aruba. Durante e prome seminario lo enfoca riba dos punto di bista pa cada un di e cuater topiconan cu debidamente mester atencion necesario den sector priva. E seminario lo wordo presenta pa directornan y directiva di Recurso Humano. ATIA lo organisa e seminario aki conhuntamente cu Matwork, Personnel Services, HBN Law y Monica Kock and Partners. Esakinan lo ta bai ta maneho di konflikto na pia di trabou, ousensia pa motibu di malesa, uso di droga i alkohòl i por último produktividat laboral. E ophetivo di e seminar aki ta pa duna direktornan, doñonan di trabou òf direktiva di rekurso humano e E material, e toolnan necesario pa por maneha nan personalnan na un manera mas eficiente y mas efectivo. E seminario aki lo ta unico y interactivo di cual e gruponan lo wordo parti segun e temanan. Pa di e forma aki por crea e espacio pa e participantenan por tin e libertad pa comunica cu e oradornan. Maneho di konflikto, esaki lo wòrdu tratá dor di Occupational Health Psychologist Diana Wever Salcedo. Esaki konhuntamente lo wòrdu tratá ku señor Tito de Cuba di Personal Services. Ousensia pa motibu di malesa lo wòrdu tratá dor di Occupational Health Physician, which ta David Gilkens di MedWorks. Esaki lo bai trata e tema konhuntamente ku señor Misha Bemer di HBN Law. E tópiko uso di droga i alkohòl na trabou ta bai wòrdu tratá dor di dòkter Anton Isaac konhuntamente ku Carolina Lopez Paz, abogado. E interesante den e parti aki ta ku tur tema lo wòrdu tratá multidisiplinario, es desir ku di parti di un medische oogpunt i na otro banda un parti legal. E temanan aki lo wòrdu tratá. Esaki ta algu mi ta kere pa komersiantenan, pa direktivanan di rekurso humano, hopi interesante i informashonnan hopi balioso. E último. Di maneho di konflikto na pia di trabou lo ta un di e otro tópikonan importante ku lo wòrdu presentá riba e dia aki. Inskripshon ta kosta 400 florin i pa mas informashon por tuma kontakto ku Kimberly Boekhout, 582 7593 òf na email kimberly at atiaaruba punto org.